pertama kali menggunakan mechanical gaming keyboard Gigabyte Aorus K1 ini, feel typingnya ringan dan gak geli banget karena mechanical gaming keyboard Aorus K1 ini menggunakan switch seri MX Red yang memberikan sensasi mengetik yang santai, ringan, dan nyaman dalam mengetik kerjaan yang banyak atau penggunaan gaming dalam waktu yang cukup lama. Build quality mechanical gaming keyboard Aorus K1 ini juga mantap, biarpun material bodi mechanical gaming keyboard ini menggunakan plastik secara keseluruhannya. Biarpun bahannya plastik, tapi sangat solid, kokoh, dan berat. Dan keyboard ini sendiri beratnya di 1,2 kg, untuk panjangnya 440 mm, lebar 130 mm, dan tinggi dari samping 40 mm. Desainnya simple, frameless, dan untuk warna hanya terdapat satu varian warna, yaitu warna hitam saja. Di bagian belakang terdapat 6 buah rubber anti-slip yang 2 diantaranya terdapat di feet atau kakinya. Untuk kabelnya sudah braided sepanjang 2 meter, dan konektornya sudah menggunakan konektor gold braid dengan interface USB versi 2.0, dengan report rate maksimalnya 1000 Hz, dan kompatibel dengan berbagai operating system seperti Linux, macOS, Windows mulai Windows 7, Windows 8, dan Windows 10. Untuk manajemen kabel, kabelnya bisa diatur ke tengah, samping kanan, dan samping kiri. Aorus K1 ini merupakan mechanical gaming keyboard full size dengan 104K dan switch menggunakan salah satu switch legend untuk keyboard mechanical, yaitu switch dari jari MX yang red. Dengan Big Force 45 gram, travel distance 4 mm ke bawahnya, jarak aktivasinya 2 mm, dan ketahanannya bisa sampai 100 juta klik. Karakteristik switch seri MX Red ini linear, 11-12 dengan seri MX Brown, dan saat digunakan untuk mengetik suaranya itu seperti ini. Ada beberapa decay-nya ini yang menurut saya untuk stabilizernya kurang nyaman, seperti di tombol enter dan spasinya ini. Yang lainnya sih masih oke dan cukup nyaman, apalagi kalau di loop sedikit lagi, pastinya tambah nyaman. Switch di Aorus K1 ini tidak hot swap, jadi kita tidak bisa mengganti switchnya ini. Sayang sekali sih kalau misal kita tidak sesuai dengan karakteristik seri MX yang red ini, kita tidak bisa mengganti dengan switch seri MX tipe lain atau switch dari merek lain. Untuk keycap di keyboard Aorus K1 ini menggunakan keycap single shot ABS yang nggak tebal, tapi untuk fontnya sih masih cukup oke, rapi, dan jelas. Untuk tombol multimedia ada 5 tombol dan tombol fungsinya ada 22 tombol. Dengan pengaktifannya menggunakan kombinasi tombol Fn seperti biasa. Untuk tombol Windows Lock atau Unlock terpisah tanpa perlu kombinasi tombol Fn plus Windows. Aorus K1 ini sudah terdapat fitur anti-ghosting di tiap tombolnya, yang tentunya sangat berguna dan bisa memberi kenyamanan lebih saat keyboard ini digunakan untuk bermain game, karena akan menghindarkan double klik saat tombol tidak sengaja ketekan. Untuk LED RGB di Aorus K1 ini memiliki 16,7 juta warna yang bisa di-customize per tombolnya. Dengan pengaturannya bisa dilakukan secara manual dengan menggunakan kombinasi tombol Fn plus Insert untuk on-off LED backlit, Fn plus Delete untuk mengganti mode lighting, Fn plus Home atau N untuk mengatur speed, Fn plus Patch Up and Down untuk mengatur level kecerahan, dan Fn plus tombol arrow untuk mengatur arah nyala LED backlit RGB-nya. Pengaturan LED RGB backlit-nya ini tentunya juga bisa di-customize dengan software RGB Fusion, dan Aorus K1 ini sudah support RGB Fusion terbaru, yaitu RGB Fusion 2.0 dari Gigabyte, yang bisa sinkronis dengan beberapa produk dari Gigabyte seperti graphic card, motherboard, dan yang lainnya. Di menu ini terdapat pengaturan untuk 6 mode lighting RGB, kecepatan LED RGB, tingkat kecerahan, dan pilihan warna untuk LED backlit RGB-nya. Nyala backlit LED RGB di Aorus K1 ini menurut saya sih pas untuk level di paling terangnya, tidak menyilaukan mata saat di kondisi ruangan yang cukup gelap. Aorus K1 ini juga merupakan mechanical gaming keyboard makro yang per tombolnya bisa di-customize sesuai keinginan kita. Semisal mau disetting untuk waktu delay per tombolnya untuk menyesuaikan settingan di game tertentu, kita bisa mengaturnya dan merekodnya dengan software Aorus Engine. Dengan harga 1,3 jutaan saat saya cek di official Gigabyte Aorus Indonesia di Tokopedia, dan saat video ini diupload, di paket penjualan dari mechanical gaming keyboard Aorus K1 ini sama seperti di paket penjualan headset Aorus H1 yang pernah saya review di video saya yang sebelumnya. Lagi-lagi Gigabyte Aorus hanya menyertakan 2 lembar user guide dan user manual saja. Tidak ada sparing keycap, bahkan keycap coolernya pun tidak disertakan. Jadi untuk melepas keycapnya, kita harus menarik ke atas dengan hati-hati atau kita harus mengeluarkan sedikit cost untuk membeli keycap cooler tersendiri. Dengan menggunakan switch mechanical keyboard seri MX yang sudah legend di mechanical keyboard untuk gaming atau office, tombol yang sudah makro dan backlit LED RGB bisa di-customize sesuai keinginan kita dengan harga 1,3 jutaan untuk sebuah full size mechanical gaming keyboard. Bagaimana menurut kalian mengenai mechanical gaming keyboard Aorus K1 ini? Coba beri komentar kalian di kolom komentar di bawah. Oke, segitu saja video saya kali ini. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.